Stori 7. Teulu Mawr Iawn. Mae Salma'n yn cyfarfod teulu Anna. Anna, fy hoff ferch. Mam, does gen ti ddim ond un ferch. Dyma fy'n cariad Salma. Bore da. Salma, dyma fy'n brawd Thomas. Shmai. Dyma fy'n haid. Bore da. Dyma fy'n brawd Mario a fy'n brawd Javier. Shmai Mario, shmai Javier. Mae gen ti deulu mawr iawn. Ond does gen i ddim ond un ferch. Mam! O, sori, mae'n ddrwg gen i. Mae gen i 2 ferch. Croeso i'r teulu Salma. Diolch. Stori 8. Edi'r Meddyg. Mae Edi yn yr archfarchnad. Mae dynes smart yn siarad efo. Symai. O, siwmai. Esgusodwch fi. Meddyg dych chi? Fi meddyg. Ia, meddyg dwi. O, diolch byth. Dydy Edi ddim yn feddyg. Mae gen i lawer o arian. Dwi'n byw mewn tŷ mawr iawn. Mae gen i drowsys drud iawn. Ond iawn, ond mae na ddyn angen help rwan. Draw yn fama mae o, wrth y llefrith. Mae o angen help rwan. Mae o'n sal iawn. O, na! Mae Edi yn gweld dynes arall ac yn siarad â hi. Esgusodwch fi, meddyg da chi?